Bawa kresek ke jero banten. Ulang tahun, bro. Ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun. Sareng sami para panyungsung umah titiang, ayah apa kawas taunnya. Dimas titiang Ida pang mrika bos-bos ring Buda Rata, jaga matur sari panuran. Maka sareng sami ayah, bersama-sama tulis apa nika? Mas baik. Boleh kawas apa, apa? Yo. Lah, lah, lah. Awas, awas lagi, awas. Nek, naik apa? Kasaeb ring kapuarangan kasaeb putra kakulun. Mati pemanu. Pamucuk. Susun Luhur Mas Pait, Majapahit. Sampun ring Kahyangan Agung. Kasaeb ring Dalem Panglurahan, Dalem Lumajang. Déwa Raja Tuan, Salémbang, Gunung Kuyit, Mas Melaing, Mas Oli, Pura Ten prasangga manut kasidian, titiang titah inggih kabatos saking luhur, ten keni tuan-tuan kumpul rawuh ratu, makene titiang ledang nyaksi pakasuban pangabatan. Sampun kaastawa antuk sida mangguwe Wara Majapahit, Majapahit. Pamekas Dewa Raja Tuan Selembang Gunung Kunyit, Mas Medaeng Mas Oli. Pinarengan Ratu Ayu Geni Murub sapa jagat. Para pepatih, inggian-inggian, geger mayang kunjung biru, urap sara urap sari, sami kaastawa antuk sedan dukun bulen pada kebakta. Pamekas Raja Tuan, nemoning Buda Manis, berang pakat rahina kali rahina mangkin puniki patut dewa paturunan, tedun ring Kahyangan Sakti. Malingga ring Mas Bale Manik Ruda Kusuma Yasa pada nglanting ring Ida Batara Susunan. Ledang nerimanan acak pangastawan sedan dukun atur titiang bebos-bos pada nodia, pada nureksa, pada nyungkut, muput ngatur bakti tamu penampilan kuen pada kepala ring paring ramen. Ledang kepada tedun dumun. Raja Tuan, Dudung Dewa tedun, ring Ida Batara Susunan luhur Mas Bale Majapahit. Tedun. Tedun, tedun, dua tedun. Tedun, dua dumun, Bang Bungkus. Patut. Tedun, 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 ah. Sami pada kulina di Buda Rasa. Tedun, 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 Dewa. Muput lah penangkilan dapur yang balik ramen, tedun. Sampun malingga ring Buda Rasa, sampun. Raksasa bahya biantara suci kasantrawya kayika dosa kasantrawya wacika mama tat pamadat kasama suama. Inak saram inak pantram inak kuatin tiya nama suci wong rani sasri mata sukaya nama suama Brahma Prajapati serta Swayambhu Tiradang Guru Padma Yoni Catur Wakra Brahma Saka Ujati Sahya nama. Nunas lugra pakulun Ratu, Ratu Tuan, pamucuk. Saha ledang ka Batara, kaduur, kapendah, kantun sedang dukun dué, ring Jero Dalem Désa. Atur titiang, arsa bos-bos malingga ring Buda Rata, mangda wénten cirin I Déwa kasura sané nuju wali. Lanjut ring Ida Batara Dusun Kayang Tiga Sakti. Pamucuk ring Ida Batara Pait, Majapahit. Sadurung atur titiang Déwa ngetél pangantika, atur titiang Nodya raris baktin sedang damuh ring balik ramé. Dini ajeng Déwa atur titiang malingga ring Mas Bali Manik Buta Kusuma Yasa, dados presiden malingga ring Waning Daksina. Sampun pada nunggal ring padasaran ring pakudan duén pada paman. Yén atur titiang sané ngurap sara urap sari, masekar bang sekar arum, madodor cakar rangkap ring pasucian. Pangrangsuk busana maka tigasan Déwa Batara katut. Busana dumun ati pura Mas Pait Majapahit, pura Kayang Tiga Sakti, amukti ka Batara Wica, ring pragina tatu dué, rauh ring urap sara urap sari, rauh ring para pepatih, dan wong, wong penamya suda-suda yang nama-nama suak. Malih maruntutang sarining canang bobosan, canang gantang, canang layar. Katur ring pada ka Batara, susana dumun taler amukti sari, mapica raris ratu ring pragina taksu dué Raja Tuan Palembang, Masjid Mas Laing Mas Oli. Para pepatih sami sedaya pada nglungsur. Wénten nesebit sari katur, ping kalih Ratu Ayu Gedé Murub. Sareng-sareng matuntun tangan, tunggal kayun ring warang dué ring pragina taksu Raja Tuan. Sapisan katur Ratu, ledang nyaksi mukti sari Ratu susana dumun. Wus puput malih mapakéling ngaturang kita ning tan peletak meresak-meresik dewa suku tengen. Batara. Wong rasa sedap-sedap sabdan ulun. Atur sajang sari, sajang arum, sajang pangaksama, aksamang titiang Déwa.